Kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tamil la pen pini la su video long nani tumhana ke than ponji la bangke Voreng Avarsai aputhak senang than pachini poni po kopia Voreng Avarsai ma ko ana pu sabige se sidoma kachar leng deng ko an sikinang jima la so details la bangke no nalitum la so video long si thek pon long ipo nalitum la so YouTube channel subscribe kila pura subscribe ko video nalitum liking si pigon take non pathek pen Voreng Avarsai aputhak le lang polonang la pen che than polonang Tangde non pathek pen chithan pononang Human Resource Development Institute hin pen kapiklang pon Voreng Avarsai le jong senalitum jogdon example te la so details nalitum kilang nang ji la pen kachini nang ji kinang sot la penalitum jogdon iktame pena anda ka pu sa vacancies ki pi pondo la pen salaries tame dak me exen la sila so details matela so Voreng Avarsai puthak le non lang pononang la pen LABANGSO Institute la bangke government registration institute lo mate government hin pe registration tang lo registration number na litum dak lang lo pulte thek pon long exi la pen office kunat ma pulte Akra Nalbari Assam la pen Betapara Sugandhi Pad na litum thek pon long po la pen la so Voreng Avarsai details jong si na litum chining tung pulotang te ladaki pipon a website do www.hrdi.online.org.in la so a website on nalitum dam ikon dak pen stamina nalitum online stami apply dun ikmelo la pen details alam stamina nalitum hodak thekpon long eget po la pen la so Voreng Avarsai kapiklang pona det la bangke 20 dak nalitum thekpon po 25 5 la pen 2025 la pen application number mate registration number nalitum thekpon long je la pen konat pensil LABANGSO advertisement ka publish la pen kapiklang pon man nalitum dak thek long po from Maridul Thakuria MD la pen Human Resource Development Institute for NE region la pen email nalitum dak di thek po long ekpo asinon kaduka we details vacancies ko an sidoma la pen kumama tum sigi jog dunong jima kon anapu sa vacancy arta la so puthak lang po na la pen Human Resource Development Institute hin pen stame ladak paklang pon lo Voreng Avarsai jong senalitum jogdon example te Indian citizen nangpo la pen dag arlo sotum stame jogdon igme la pen pinso tum stame jogdon igme male female stame tagde apu samen ku PPC doma la soputhak lang pon na apus la bangke name of pus nalitum la screen along thek pon long exi subdivision project coordinator mate SDPC testame kinang sot la pen block level project coordinator BLPC la pen cluster level project coordinator CLPC haya pus vacancies lo amen lo la pen kaduka wepen dak total vacancies pus la bangana tum thek pon long exi 6474 ando la pen open for SC ST OBC MOBC general candidate atumpan kaduka we fans tame open lo kaduka we ta jogdun long lo arta langdam lo pulte dak 18.48 years arta tum labangke jogdun long ikpo lapen kachar le ang deng ko an sikinang ji latanani tum dak thek pon long ikji educational qualification candidate who have passed HSLC HS any graduation may apply for about mentioned post la se nali tum HSLC le pass ta chok HS le pass ta chok lapen graduation kachar le tum ke pass ta tum stame la Voreng Avarsai la bangke jogdun long ji puta la dak tok bon dolo puthot salary kwan si ki pi ponji ki ron ponji la bangke nali tum dak thek long ji 8000 pen chenglok 16000 anale tum long ponik po la pen salary la bangke basis upon your project performance salary la bang nali tum la project performance jong si mesen pulotang te nali tum salary ako ang song arlu thupo mate pabat thupo puta la dak tok mando la pen interview location la bangke konatma pulotang te nali tum dak thek long ji interview location interview will be held in all district headquarter of Assam la sinon jong si iskar bi ang long ban jogdon pulte difu malam si interview ba en ponik po la pen si west pulote hamden malam si en ponik po la pen dima solos tame karbi tum doigo jong si dima sopen jong si jogdon pulte aflong malam si interview bangke en ponik po la pen jong si nalitum apply dun jining hang ki jogdon jining hang pulotang te
nalitum prabjin pen apply nang po lapen last date labang kila so chiklo June chiklo 2025 anse last date lo lasi ke apply nang ji labang kenalitum online si apply nang po la dak theklong ji la so website lo nalitum dam lo pula da online apply a form long ikpo nalitum kicheng si registration nang po lapen ang ton details nalitum fill up nang po lapen jong si nalitum non la so advertisement kilang pen jong si nalitum kopine confuse son do pulte baka apply nang ji a process ko son mal la so Voreng Avarsai details jong si nalitum arju iklang pulte ladaki people la ke thom number do nalitum so number long contact on alang litum details salam nang thanik po ko son si claim nang ji lapen ko son si apply nang ji la hai details sant alang litum nang than iglap po ase prabjin pen nalitum jong si claim don ingtung pulte jogdon igon apus vacancies labang ke dakadu kabe pen 6474 ando asinalitum prabjin pen jogdon igon lapen salaries tame makes an 8000 pen 16000 analitum long pon exi labang ke nalitum hada project performance jang si permission portal ansu senalitum reward ako long thopo mate da handsome reward postame da ke top pondo nalitum thek pon long exi sihem do kok thilagla ke Lahaya Voreng Avarsai claim dun rong bang si ali bang kidu kilongji mati kiduji lasi kasar liang deng labang ke kadu kavita non molom ke ake kom 9 lo kijum 9 lo class 10 ane ke pasatum doi go karbeng long stame lasi claim dun ingtung polte nalitum prabjin pen jog dun igon lapen so advertisement aloni ni WhatsApp group long send modi gelo nalitum hodak pen download pen lang igon tanya dumi thak me kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen kardom